ruas ni huriata jongjong maita saluna.
Mulia ni Tuhatta namar pungudo hita dari pestaon marlas ni roha. Maka mulia tehon balganiasi ni roha ni debata namar surana na ima hatai nagabe daging marhite hatutupu ni Yesus di Bethlehem. Di bagasan las ni roha si songoni hupa sahat tamima tuhamuna selamat hari Natal madihamu saluhuna. Atong bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata marsaur dohot Yesus naung tubui marede mahita. Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabi daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hudahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gok asini roha, dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus hatai nagabi daging. Tuhan nami na tubu di huta Bethlehem. Sai pinuji magwarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Jala di padomu hodo hami, naholakian siakko. Gabi saor muse dohot ho. Gok halalas niroha do hami alani i. Sai jalo ma hamolateo niroha nami, naung tinopotmu marhiti-hiti anak mi. Amen. Hudul mahita. Marede mahita. Tangiho kamu ma patik ni debata, imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamu akka haholongan, masih haholongan mahita.
Asia debatado haholongoni, jala ganup namar holong ni roha, ima naung tubuh siat debata, jala ditadado debata. Atong rap mangidugugu mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Mare dehita. Manguluta tubalga ni holong ni tuhata tuhita marhiti-hiti hatu tubuna tu portibion tatakasima akapa bahenata nasosa urdut tu pakokopon nai alani tatopoti madusata diadupan di debata martangi yang mahita ali Tuhan para sirohana sumurung nunga gabidagi ko jelas saor tuhami jolma na dihasianganon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa tungpos rohanami di panidang nyomu di hami mangadupi nguluon alai si patado pe ganggu hami di padonganim uju masa hasusaan manang parukilon di ngulu nami. Di pasaur hodo dirim tuhami nagok hahurangan dohot dusaon. Jala ditubus ho hami asa taruli haluaon dohot ngulu nai baru hami. Alai di parsauran nami si ganupari, si patahu pajongjong hami dope parbulatan, babahirhon pardonganon, manghiton status sosial do gender. Dang dope huhalongi hami dongan nami jolma, songon pabahenan nami, pabahenan mitu hami. Saya sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asa tarparangi hok kami pakokok mi dingulu nami, jala patar nasetok tong mardonga toko hami, manang ahape na masa dingulu nami. Tangihon mahami, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen.
Baga-baga ni di bata taringo tu hasisaan ni dosa, ay songonod do holong ni roha di bata tu portibion, pola do anak na nasasade di lehon, asa unang mago ganuk na porsia di ibana, asa hanguluan na saliling nililing na di ibana, hasangapon ma di bata na di gijang. Amen. Mare de mahita. Kamu mahatan di bata turpuk epistel di hari Minggu pesta Natal na parjulu iman atar surat di Jesaya sia ayat sada sahat rodi ayat onom tajahama marsika sorin bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabulun bicardo sada panodang di akka na manyani tano lingguman ni hamatean. Ay nunga di ponggol ho auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, do licing-licing nina mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, papetu abarana dosogut harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, si ulubalang ni dibata, ama saliling nililing na, raja ni hadameon. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatane di bata jala naupiopsa. Amen. Mare dehita. Dakon maha porsyotay
Songon na hinatidakon ni dongata sa hapursiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba ido ama pargugu na so hatudusan na tumapalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya tod di perbadia andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lau hudul tu siamu di bata Jahuba amanai pargugo na so hatudusani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok di hasesaan dosa dohok di hatai na madok mula mangulu do sugut daging ni halak nong mate dohok di hanguluan na surasuda. Amen. Tabegima tikting namasa. Huriani tuhata ujahay majot titing namasa di huriata di minggu 25 Desember 2022. Naparjolo pesta Natal Naparjolo. Sadarion tanggal 25 Desember 2022 ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni tuhata Yesus. Patupaun ni huriata do parmingguon bahasa Batak pukulonom manogot uhud marulon na badia. Bahasa Batak pukul 10 manogot uhud marulon na badia. Bahasa Indonesia pukul 10 botari uhud marulon na badia. Laos papung peleat dohita bain peleat tu laut diakoni sosial manang saritas emergensi HKBP. Na paduahon ruas namar sahid. Tabuan ma ditangyatta akar ruas ni huriata na dibagasa parsahiton. Amang sidalahi sianuik opat di rumah sakit pon. Amang JWT hutapea wik 5 di RSPAD. Inang sidabutar borus tumorang wik 5 di rumah sakit Polri. Valencia Estra Situmorang wik 7 di rumah sakit Pasar Rebo. Juan Jesaya Pandapota Situmorang wik 7 di rumah sakit Pasar Rebo. Inang Hutahayan Borupat Jaitan wik 7 di rumah sakit Adiaksa. Julio Siahan wik 8 pemulihan di Bagas Nasida. Inang Situape Lubatobing Boru Huta Barat wik 8 pemulihan di Bagas Nasida. Kenjo Immanuel Pakpahan wiksia di rumah sakit Balaraja. Na patuluhon pesta Natal paduahon. Di hari Senin tanggal 26 Desember 2022 ima pesta paduahon ari hatutubu ni tuhata Yesus. Patupaon ni huriat taru parmingguon pukul 10 sia borngen. Holan salib parmingguon. Laos papungu peliat dohita bahen peliat tu radio Bonapasogit HKBP. Na paupaton parpunguan bodari ujung tahun. Di hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022 ima perpunguan bodari ujung tahun patupaon ni huriat tado parmingguon bahasa Indonesia pukul 10 botari bahasa Batak pukul 10 sia borngen. Laos papungu peliat dohita bahen pelian tu dana pensiun HKBP. Na palimahon tahun baru pukul 00. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2027 di Patupa Huriedo acara pertangyangan pukul 00. Di Bagas Tabi Boima di jalo acara sian siat tua wik nabi.
na paunopon tahun nai baru. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020, ima permingguan tahun nai baru, patu paun ni huria do permingguan bahasa Batak pukul 10 Manogot, bahasa Indonesia pukul 10 Pitu Botari. Laos papungu peliat do hita, bain peliat tu kategori al naposo bulung. Na papituhon pengumuman. Dalam rangka menjaga keamanan dan kenyamanan ibadah akhir tahun 31 Desember 2022, dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa barang-barang yang dapat mengundang perhatian seperti tas besar atau ransel. Dan untuk kendaraan bermotor dilarang parkir di halaman gereja. Semua parkir di lapangan parkir seberang gereja dan kantong-kantong parkir sesuai arahan juru parkir, serta demi kelancaran arus lalu lintas agar mematuhi petunjuk petugas parkir apabila diberlakukan sistem satu arah. Songonima tikting namasa di minggu tasadarion aka tikting namangihut tajahama di warta jemata tuhatama namang aramuti hita saludna. Pinasaat mati kitu ina Teresia. Dung sidung ina Teresia pinasaat ma tu ama agape.
Mare de mahita laos tapasahat ma peliata.
Alai ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di mingguta sekaligus di parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Pesta parjolo di tikion tangi honot tamahata ni debatana gade barita nauli di hita. Tersurat di Yohanes bidusada ayat sada rodi 10 opat doh topik gabe daging ma hatai tapai hutihut songono ma hatana dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debata do hatai jala debata do hatai imana saur tu debata dimulanai salhu nai marhite sian hatai do uban na majadi jala dang adong nang gosada sian naung jadi i naso marhite siani di bagasan hatai do hanguluan las hangulun ido panodang ni hajol maon namar sinodang do panodangi di bagasan na hulum alai dang di jakkon na hulumi hehe do sadahalak sinuru ni debata si Yohanes do guarna si tidang do ibana uban naro asa di hati dakkon pandodangi anggiat gabe porsea saluhukna marhite sian ibana dang apala ibana pandodangi nama katidako pandodangi do tahe alai nungga mandok ro uju itu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma di portibio kiad do ibana jala marhite sini ibana do majadi portibion hape dang ditadda portibion ibana narudo ibana manopok na di ibana hian gabidang dijakkon akana di ibanai ibana alai manang piga na majakkon ibana tusido di leho kuaso asa gabe anak di debatana sida akana porsia di guarna ima akana sutubu sia mudar manang sia sakap ni daging manang sia sakap ni bawa tung sia debatado gabe daging ma hatai jala maringanan di tonga-tongan di hitaun jadi hudahami maha sangapon na ima hasangapon di anak sasadan da sian amai gok asini roha dohot hasitongan di sima sahana Hobartu turpuk tahun nama naringoti gabe daging ma hatai firman menjadi daging gabe daging ma hatai las hobartu topikon gabe daging ma hatai adong do berhubungan on tu sada pantun irok songono rupani jalan-jalan ke taman safari Kata dahudo songon na berudungo hita dak sempak sarapan suara ipe dang mangalang tol setengah masak nak kamu na patut do kasihan dah lo jalan-jalan ke taman safari bergandengan sambil tertawa hari ini hari Natal bukti saya berjuhita juga hari ini hari Natal bukti Kristus lahir di dunia. Adong madok amin, adong madok dion. Horas madihita selamat Natal butima. Adong dosa ada berita yang sangat viral di tiki-tiki nasalpu ala judulnya seorang lahir bayi di rumah sakit ini tapi lahir tanpa tulang. Muhammad bintu Nisada poso-poso lahir tanpa tulang. Betul ramedu zulmaun di rumah sakit dia tuh. Tapi coba song naso lahir tanpa tulang buhana mai malapok namai ulo pala songoni. Lau majol matu rumah sakit ima mereng. Adido danahi naso martulangina. Roma perawati mado. Sebenarnya ceritanya bukan seperti itu. Ada bayi lahir tanpa tulang. Lapatan na dangarong ibotoni itu ani na melahirkan ni.
Dakkoli holina naswarong. Tulang di poso-poso itu dangadong. Terburu saja ada tersongoni marupani. Molo dena todik ko tersongoni ma. Malojol mai mabensa ada tulisan sehingga orang merasa tertarik. Marsigulu talak berlomba untuk melihat bayi yang lahir tanpa tulang. Apa yang tujuannya? Dihita saluhna khobar tuturpuk nata jaha nak kaing. Ini satu peristiwa yang lain daripada yang lain. Molo edeni Teresia nak kaning taringo tu kelahiran. Molo dido agape nak kaning taringo tu hatu tubuh. Napola di satu tempat di ladang Efrata. Kesepian. Di sima parsorangna. Songonima baritai. Alai barita na spektakuler na tajaha di tikyon dang nasorang. Firman Tuhan pada saat ini kita baca bukan siapa yang lahir, siapa bapaknya, siapa ibunya. Alai didok gabe daging ma hatai. Dungi gabi-gabi masih Maria tubuan anak ma omah nak songoni. Tapi satu peristiwa yang memang dibuat satu topik yang lebih luar biasa. Gabe daging ma hatai. Dimulanai nunggadong debata, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai. Nah, molo gabe daging do hatai berarti Allah menjadi manusia. Bukan hanya sekedar persoalan lahir. Tapi Allah yang ada di surga yang menciptakan segala sesuatu yang ada di dunia. Jadi manusia. Gawe daging maibana. Udun luar biasa, udun nata halason. Gawe daging. Namaringanan namiyat di Banua Gijang. Alai gabe daging ma. Muasa gabe daging. Ragam do na dipatu pada bata dalam na paturakod dirina sebagai Allah pencipta. Di jauh duaka naposona panurirang. Di pasahat do hatana marhitiak naposona. Begitulah cara untuk menunjukkan dia adanya sebagai Allah, parholong. Alai di perayaan Natal Natahalasono disungguli mahita, disegarkan mahita. Ini bukan persoalan hanya yang lahir, tapi Allah kita itu menjadi manusia. Gabe daging mahatai. Dung madabu jolmai tu dosa. Maka manusia berada dalam kegelapan. Manusia bersembunyi di tengah-tengah lorong-lorong kegelapan. Tidak mau diterangi oleh terang. Alani bohado baenon. Asa sahat panodangi. Gabe daging mahatai. Dia mau menjadi hadir, tinggal bersama-sama dengan kita. Itu pataridahun perjolo makna Allah itu begitu, bukan hanya sekedar bahasa mengasihi, tapi begitu peduli, bahkan bukan hanya peduli, begitu mengerti akan dosa-dosa, akan kesalahan-kesalahan, akan kelemahan-kelemahan kita. Salinarodo si halasonota. Allah yang ada di surga menjadi manusia, tinggal bersama dengan kita untuk mengerti makilala buhado jolma manusiai madalani hari-hari ni nguluna. Boido honon secara umum mulai dari awal manusia ada, manusia selalu salah menyalahkan.
Dangadong rasa solider, mengerti. Tapi justru salah menyalahkan. Tidak ma si Adam dohot si Hawa. Ketika satu melakukan kesalahan, maka yang satu menyalahkan. Yang satu tidak mau disalahkan. Justru malah balik menyalahkan. Songonima salah menyalahkan. Alai Roma de Batamar hiti Yesus Kristus pataridahon, bagaimana dia menunjukkan begitu perhatian, begitu peduli, bisa mengerti akan apa yang kita alami. Jadi kotakas do bagas wadi rohata sudah hitana merayakan Natal, bahwa perayaan Natal ini mengingatkan kita supaya kita menjadi pribadi-pribadi yang betul-betul bisa mengerti akan orang lain, bisa empati kepada orang lain. Unang bersifat salah-salah. Jadi adong do songoni rupani tiki tau baru songonon mandok kata ma bapak na tu anak na paingot to biasa mai. Ala songon na so pas do turohani bapak nai anak naon ipaingot ma asai boto hora ba inda matei tu anak nai saumur munajolo Soekarno itu sudah menjadi pemimpin, sudah membuat buku-buku. Ima hebatna, hape ho, tekang musun inna matei tu anak nai menyalahkan. Terodo anak nai mandokon. Asai boto bapak, saumur ni bapak ma pasti kini Soekarno gabe presiden. Hape bapak, kita irwi vitelu, mau kemana kami dibawa inna. Ima memang dangadong rasa empati ketika si anak merasa memiliki kekurangan, kelemahan, malah diketekan. Songonido nangakama ketika ama memiliki kekurangan, kelemahan, malah justru diserang. Dia ada rasa solidarita. Yesus itu yang jadinya Allah yang sesungguhnya, rotu portibio manopot tita. Dado holam manopot. Satu kinai masuk mahita marulau nabadia. Itu bukan hanya sekadar solider lagi, tapi Yesus itu masuk dagik kudon mudar hudon. Imannya menerusi turohata asa tung takas tarida bahwa kita ini adalah orang-orang yang bukan hanya merayakan, tapi memaknai dan melakukan roh daripada hatu tubuh di Yesus nagabe dagingi yang solider terhadap situasi yang ada. Napa dua hon rode mana manodangi panodang. Sekedar boleh taruhkan salah satu gambaran di panodang matahari ma. Secara umum boydo honon matahari itu menyinari. Tanpa ada matahari tidak ada kehidupan. Sudia kesuasuana tai mate di molo sorong matahari. Apalagi mahita jolma. Alanido ketika sesuatu menyinari, maka marilah kita memberikan diri kita untuk diterangi, untuk disinari. Ya ada dok ada perlombaan bunga yang terindah. Di sana perlombaan. Jadi di bereng dia bunga no bagak. Adong dapat sada bunga yang begitu indah, sederhana, tapi begitu menarik sehingga dia juara. Joma pemilik nai, isu nona punasaon odo juarain na Roma 7 diwawancarai ma. Begak mau puang bunga mon, pupu dewe kotusonin na. Alus ni mana saya tidak pernah memberikan pupuk ke tanaman saya ini. Dakya helat pupuk tuson. Basa bubiga nabohado. Pada jam-jam tertentu saya membawa bunga ini ke matahari.
Sehingga sinar matahari, sehingga zat-zat yang ada di matahari itulah masuk ke tanaman saya ini. Dan ada pupuk kubai tuson. Upa masuk tanoi husuan pada jam-jam tertentu. Saya meletakkan bunga ini di satu tempat di mana matahari bersinar, menyinari. Orang pada kagum. Merlu bahalak boharu sebagai bungana, mabat aksesoris dan lain-lain. Tapi ternyata yang paling utama, membuat sesuatu itu indah, bagus, bertumbuh adalah karena sinar matahari. Lo bisianido Jesusina gabi panodang. Alanido. Talian madiritai rohatai pikiratai disodangi. Asalam dinggan, asalam uli, parsaurata, parngolota, parkarijuata. Disadok panggul miton ningoluta. Ale gudang do halak. Nasomanada. Idua sadidok. Rodo ibana, ale dang ditadda. Nadi ibanai ibana. Allah yang menjadi Yesus Kristus yang ada di dunia ini. Dang ditadda. Nadi ibanai. Oma takang nirohai. Pengorbanan Yesus dilewatkan, disia-siakan, tidak diperdulikan. Jujur do masa songoni di perjalanan di ngulu tahun. Dan adong roha untuk menghargai. Semuanya anggap remeh. Sadetik ki musim salju keluar ma Ratu Inggris lau mamereng masyarakat buhado masyarakat naon menghadapi musim saljuon. Jadi mar pakai biasa memang mar mantel, tidak pakai baju kerajaan, tidak pakai pasukan, ale adong madonganna mengawali bana. Jadi tiki mardala ni mana apa adong ma parmahal lewat nama buah biru-biruna. Ala songonda bakdo delani ala merdalar ratui. Pitur mangamuk ma parmahani. Hei, ngapain kamu memborong jalan ini? Ini memang jalan kamu. Dalannya pungmon inna ibana songoni. Itur mereka ma pengawali neng mangatuk. Ale Roma ratui mandokus. Jangan, unang. Jadi lewat masonguni. Ale sugujir rohani pengawalon. Iluzung mamusi tujulu. Duduk kokonak kaning. Barani mondok turatu songoni. Itu yang lewat itu adalah ratu. Kok kamu berani-beranian mengatakan seperti itu kepadanya inna? Neng mangamuk. Ale Roma musi permahani. Ratu. Songoni ratu. Dak porsea. Ngai patorang. Dak porsea. Songoni masih patah takang dijolmai. Yesus yang lahir, yang hadir di dunia ini ala dipersuada do. Ala yang gohita. Tahalasson tajakkomai. Yesus nagabe daging yang bersama-sama dengan kita, yang begitu empati kepada kita. Talian mangguluton disodangi. Sahalinari satu kinai marulau nabadia hita. Asalam takas pakilala atta. Di Yesus Kristus nagabe dagingi. Rap udur mahita madohoti ulau nabadiai. Tuhatta mamanggu hilas ni rohata. Martangyang mahita. Tuhan nami jala debata nami. Nau sobahami marhiti Yesus Kristus. Mauliati hupa sahat tami. Ala di pengotodo kami di pesta hatutubum di tikyon nagabe daging nagabe jolmaho rap doh manusia holalau makilala holalau madongani pataridahon pakokokmo
di jolma perdosa. Disodangi ho ali Tuhan nami disudi dengan di basami jakkonon nami mai mariti ulau nabadia nalau si patupaun nami tung toddimi matutu namian namangula di rohanami be asa tung takas sorang tubuh ho mangulu ho manuturi hami digulmi ninggulu nami on. Ali Tuhan nami suang songoni ma marhite las ni rohanami di parmingguon di pesta parjulu ari hatutubun. Wingot tami akadongan nami nasuwui rap marpungo makalason dengan di basam. Alani akaparsahiton naloho di pamatang nasida. Tuhomoh pasahat tami amang isilalahi amang jiwite hutapea nyonya sida butar boru sitomorang Valencia Esra sitomorang Juan Jesaya pendapotan sitomorang Nyahutahayan boru pajitan Julio siahaan nyonya situape lubatobing boru hutabarat Kenjo Emmanuel Pakpahan doh akalan na subuhi hugwa rohami na tongon gale pamatang nasida say homa maddauni totong pagirgir toddi nasida asabuhi doh nasida makilala na doh do nasida ditopotto pasu-pasu Tuhan akka medis na nga kaubat na pinakke nasida paposrohan nasida harus siap banwa gijang nung ngaroy ba na tu portibion lamanopot akka pardosa songonima Tuhan suatto di rohana sida narodo ho manopot na sida di tonga-tonga ni persahiton di tonga ni bagasna manang pea di rumah sakit ala ni persahiton ni gohima Tuhan las ni rohana nang keluarga na pature-ture holle holas ni roha asa di bagasan las ni rohana sida Tuhan pature nak keluarga nasidei di siala persahiton na malorong na bangadu pia kahamaulo nasiroham pergugui Tuhan asamar hamonangan unang gabi tu padalian suak songuni mak ganup rumah tangga asamar dami marsonang-sonang say homa Tuhan namian di pardalanan ni rumah tangga namibi upasahat kami do Tuhan ang kakadosa pangalison nami sesama Tuhan salpu dosa nami dagodangi asa tamaha mi dijulum mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami amin. Mari dimehita huhut pasahaton piliata
tatangya koma pilata todo pani debata martangi yang mahita. Ali debata amana mina di banwa gijang ho do haroroni saluhut silalon nadinggan do nasaulibasa na mauliutus. Upasahata mima sian nanilohon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiot notus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa hu parahasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo di tongan-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silalam itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata natotong nasomar mula nasomar pasohotan. Hupujiha memaho ala saut sudetahim naung sinakakmu adorang somarujah dope hasyanganon. Daktar bak siboli sakakmu dak sudah tahim nabadiai di bed dosa nami. Ala ni holong ni roham nabalga nasohado duani. Di beni maulaya te marohanami tuho. Ala naung saut sakakmi. Ima di persurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siya dosa hamatean do siyan uhum jala matcohot tami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami. Togi hom mahami tu anakmu. Sabay mahami gabe si luam tu ibana. Asa upani halo jaun na hami. Alan natin na berniti dot hangaluton homokop pami. Asa ibana na punahami, jalahami na punaibana. Sa isungkuli huriam sa darion, asa diingot habal gommu, dohot haroroni anakmu gabejolma, lau panguluho kami pardosa. Sa isungkuli akka parhalado ni huriam, mamaritahun barita nauli itu sa luhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan, sa lehom mapitu naukap, Tuhala si pelebegu do tu parugamo nasing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Sai rajai masaluhu raja do akka suruanna asa diboto nasida naung dileho ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nilelengna. Sai leho gogo tuakkana di bagasan pangujunan. Apuli akkana marsak palua akkana targugut. Saya tatap jala odingi akan napida buru-buru ni halak ala di guarmu. Saya rongani jala pasu-pasu hami sudi. Akan magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang. Saya pinadbadia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodak ko Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala diparsar homma.
damena tutodim. Ala langsung dohita manginang marulan dabadia tetap mahita di nganata Jangan lama sekali, Bang. Lo magalak kan? Kayak gitu dong. Horas madihita saluhutna akana dohot marulaon nabadia ima naung makatidakon haporseaon dohot nasohona ruhut parmahanion. Jadi molorap pehita hudul dohot akadak danak asaboi hohom di bagasan namarulaon nabadia jala mulu adokpe nahona ruhut parmahanion boido rap hudul hita alai adongguan notikina di jakon muse di tongani huria baru pe boi muse dohot marulaon nabadia boi mahibana hudul dang polaro tujulu ima pangaradiota di bagasan ulaon nabadia akanaro tujulu dimulai masian bangku parjolo siap bangku parjolo mamulai baru mangihut manon saat tu na adong di balkon songonina di gedung sekolah minggu jadi hohom mahita molotung adong anon nakana hurang tataham majo unak pola gaor hita ima songon buah-buah di hita asa masuk mahita tu ulaon nabadia tapahoho marohata marede mahita buku ede 152
batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna, mar hite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung, amanami na di Banua Gijang. Asiroham topot hami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai, leon matod di porbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami. Asa posi tuturo hanami, di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami macuadaho diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului. Saitai tirohan nami, asalam malungun hami tu Banua Gijang, asa say masihol hami, pai may mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaul ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaon nabadia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Alay holan na uduk roha, jalan na manol soli rohana ala ni pabahinan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia dihasesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alay akan nadohot marulaon na badia, unang be dioloy sibolis, unang be didakdati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasiani, tung gotapon hamu mahosom, dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jalan naung mula mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamu masuku-sukunon, jong-jong ma hamu saluhutna. Di parhatuturo hamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalausim di patik ni debata, molo di parhatuturoham dokma olu. Namarsak doroham ala ni dosami, jala dipangidoroham naing malua honuaing sian dosam, molo songoniroham dokma olu. Di parhatuturoham do, naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanaon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mula mangulu humokop ho, mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dokma olu. Olo doho manggotapon sian roham, late ni roha, dohot hosom ni roha. Akum nii. Olo doho mardenggan dohot halak na mangarsaki ho, jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam, molo songon ni roham dokma olo. Atong tapauduk bema rohata, jala tapotopi di masude dosata, ihuton hamu matang yangon, di bagasan roha munabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami noaing dohot sogot, molo balosononmu tuhami hobartu pabahenan nami. Alay ala ni godang niasi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehonmu humokop ami, ala ni iubain na hum hami mangido tuho.
asima roham dihami, sai jalo mahami, sai sesa masudi dosa nami, jalaleho toddi porbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akan naong manopoti dosa muna, jalan na mauas diasi ni rohani debata, say sahat matuhamu na hinaporsean muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, posma rohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot toddi porbadia. Amen. Aliama namin na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo neroham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon pasya nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot haguguon, rodi hasangapon, saliling ni liling na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Hamuma tonan Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dos sagu-sagu bornginai, ujutar jehe ibana, didokma mauliate, dungi di ponggoli mai, di parleon ma tuaka sisiana, huhut ma didok. Jalo hamu maon jalapangan ma, dagi kudoina nileho tuhamatean humokopamu, bain hamu masongoni, bain parningotan muna diau. Jaladung sunna sidamangan, dibuat ma panginumani, didokma moliate, dungi didokma tunasida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu, nani usehon humokopamu, bain hasesani dosa. Sai bain hamu masongoni, bain parningotan muna diau. Atong Roma hamu nung ngarade sude, ida jaladai hamuma dengan basani debata.
Yesus, suk-suklah roh isi tung namo Tut Yesus, ulini marinai lasti roh adoni
Sukuede nomor sia ayat sada hupuji holong ni roham. Tuhan debata ale todiku jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupaho denggan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dileho tuho dengan bahasa dohot asiniroha. Para siroha jala pardengan bahasa do Tuhan debata, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibain tuhita nahobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita nahobar tuha jahatota, songon asini roha ni amama tuaka anakon nado, asini roha ni Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana, nunga takas dipatuduho debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng ni lelengna amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tuton di munabe. Sian Amang Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Dot Sude Pangula Nagok Tiki di Distrik Walu DKI Jakarta Hupasahat Hamima selamat dohot parhalado sudena Hupasahat Hamima selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Marboto maju hami.